Posachedwapa tikufuna tigawane nanu kapena kuti tikuziwiseni zimene zikuchitika ku Mozambique. Mwina anthu ambiri mwakhala mukungoona pa social media koma nkhani yake simukuyitsata bwinobwino ya zimene zikuchitika ku dziko la Mozambique. Kumeneku kudali zisankho miyezi yapitayi ndipo zisankhozo sizidayende monga mene opposition akuyankhulira akuti sizidayende bwino. Mukunena mwawo akunena kuti zisankhozi zidaberedwa. Tiyambe motere. Ku Mozambique kuli zipani zambirimbiri ndipo zipani zodziwika bwino ndi Frelimo. Frelimo yakhala ikulamulira kwa zaka 47 ku Mozambique ndipo amene adayimira padakali pano wa chipani chimenechi cha Frelimo adali a Daniel Chapo amene padakali pano awina ndipo akhale akulumbiritsidwa pa 15 January chaka chimenechi cha mawa 2025. Koma mtsogoleri wotsutsa boma amenenso naye anayimira ndipo anakhala pachiwiri kapena kuti pang'onong'ono naye anakathanso kuwina chifukwa iyeyo ndi wa opposition ndipo anthu ambiri amene padakali pano akuchita zionetsero kumeneku amamkonda. Amenewa ndi Venancio Mondlane ameneyi akutsutsana ndi Malizati amene anabwera kuti chipani cha Frelimo motsogozedwa ndi a Daniel Chapo ndi amene adawina zisankho za chaka chino. Nde kumeneku kwavuta ndithu, kuli ma demonstrations komanso mwina kunena mosapsatira kuli chipolowe. Anthu amene ali a opposition kapena kuti owatsatira a Venancio Mondlane akuchita zionetsero zosonyeza kusagwirizana ndi Malizati zimene Malizati wokuti mtsogoleri wawo waluza. A Venancio Mondlane anachita alliance ndipo alliance imeneyi adachita ndi Podemos, zipani zingapo ndithu zotsutsa boma. Nde atachita alliance imeneyi zipani zonsezo zapezeka kuti zaluza ndipo mtsogoleri wawo adasankha a Venancio Mondlane. Padakali pano a Venancio Mondlane salinso ku Mozambique ndipo akuti sizikudziwika kuti iwowa ali kuti, koma komwe iwowa aliko akumapanga mavidiyo awo osonyeza kuti akuti akhale akubwerera kumuzi kapena kuti akhale akubwerera ku Mozambique kukatenga mpando umene wa president pa 15 ndipo azalepheresa kulumbiritsa President Daniel Chapo. Zimene zikudabwitsa kwambiri komanso iwowa ali ndi chikoka kwambiri chifukwa pa mavidiyo awo pa tsamba la Facebook akumakhala ndi engagement kapena kuti akumakhala ndi anthu owatsatira kwambiri. Akapanga video anthu ambiri akumawaonera, so zimene zikusonyeza kuti mwina akumakhala ndi chilimbikitso chifukwa chokuti anthu ambiri iwowa amafunisisa mwina atakhala president koma zavuta ndi chifukwa akuchita zipolowe kapena kuti akuchita zionetsero nkumafotokoza kuti zisankho zimene zinachitika zidalowa chinyengo. Pano tikhale tikuwerenga zina mwa news zimene ma media stations athu akumalawi kuno alemba zokhuza zimene zikuchitika ku Mozambique. Apa tiyambe ndi National Publications Limited kuti alemba chani zokhuza ziwawa zimene zikuchitika ku Mozambique kuti mwina nkhani muyitsate bwinobwino. Ku Mozambique kwavutilatu anthu pafupifupi 21 omwe ndikuphatikizirapo apolisi awiri afa m'maola 24 a lachiwiri pa zionetsero zosakondwa ndi zotsatira za chisankho zomwe zidatsimikizidwa lolemba. Zipani zina zikutsutsa kuti zoti a Daniel Chapo a chipani cholamulira cha Frelimo adapambana pa chisankho pa 9 Oktoba ponena kuti panayenda chinyengo. Malingana ndi nyumba yofalitsa nkhani ya The Association Press, nduna yoona za mdziko la
Pascal Londa yati apolisi 13 avulala mu maola omwewo. Alonda awonjezera kuti galimoto 25 zomwe ndikuphatikizapo ziwiri za apolisi zaotchedwa ndipo malo 11 ogwira ntchito a apolisi achitidwa chipongwe ndi anthu okwiya. Kanema osiyanasiyana yemwe akuyenda m'masamba a mchezo apa intaneti akuonesa anthu ena akuphwanya malo ogulitsira katundu ndi kutenga katundu osiyanasiyana. Ngakhale zinthu zafika povuta chotero, a Mondlane omwe adathawa kale mdzikoli ati populumutsa moyo wawo akumamemeza anthu kuti asachite zioneserozo zosekeratu dzikolo lachisanu likuzali. BBC nayo yati a Mondlane anenesanso kuti azaziveka okha utsogoleri wa dzikolo pa 15 mwezi wa mawa, lomwe ndi tsiku lomwe a Philip Nyusi azatule udindo wawo atayendetsa dziko kwa zaka 10 zotsatizana. Bwalo lalikulu la Constitutional Council lomwe lili ndi mphamvu zotsimikiza zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo lolemba lidati achapo adapambana ndi 65 pa mavoti 100 aliwonse. Mondlane adapeza 24 pa 100. Bwalolo lidasintha zotsatira zomwe bungwe loyendetsa chisankho lidaulutsa mu Oktoba chaka chino, pomwe lidati achapo adapeza mavoti 71 pa 100 aliwonse, a Mondlane 20 pa 100 aliwonse. Chiwerengero cha anthu omwe afa pa zioneserozi kuyambira mu Oktoba chapyola 150 tsopano. So zimenezi alemba ndi a National Publications Limited, zimene zikuchitika ndithu kwa aneba dziko limene tidachita nalo malire ku Mozambique. Zavuta ndi zipani zolamulira komanso zipani za opposition, ndipo ku chipani cha opposition amene akuyimirira alliance imene ya Podemos ndi a Venancio Mondlane, ndipo ku Frelimo amene amayimirira chipani chimenechi ndi a Daniel Chapo. Ndithu zimenezi ndi zimene zikuchitika ku Mozambique. Ndipo apa Major Online yalemba kuti International News, mtsogoleri wotsutsa boma mdziko la Mozambique a Venancio Mondlane walengeza kuti azika yekha kukhala mtsogoleri wa dzikoli pa 15 Januwale chaka chammawa. Mondlane wayankhula izi pomwe omutsatira ake akupitirira kuchita zionesero mdzikolo pofuna kuthetsa ulamuliro wa chipani cha Frelimo chomwe chakhala chikulamulira kwa zaka 49. Kuyambira lolemba, anthu osachepera 21 ndi omwe aphedwa pa zipolowezi, ndipo awiri mwa anthuwa ndi apolisi. Maofesi a chipani cha Frelimo, maofesi a polisi, mabanki ndi mafakitale alandidwa, kuwonongedwa komanso kutenthedwa mdzikolo. Lolemba, bwalo la milandu lalikulu linagamula kuti mtsogoleri wa chipani cha Frelimo a Daniel Chapo ndiye wapambana pa chisankho chomwe chidachitika mwezi wa Oktoba chaka chino. Koma Mondlane akutsutsana ndi zotsatira za chisankhochi ponena kuti chisankho sichidayende bwino. Zimenezi ndi zimene zikuchitika ndithu ku dziko la Mozambique padakali pano, pamene zipani ziwiri zimenezi zikutsutsana pa zotsatira za mavoti amene anachitika a mtsogoleri ku dziko limeneli. Ndipo Venancio Mondlane polemba pa tsamba lake la mchezo la pa Facebook kwa omutsatira lachiwiri, Mondlane wati wakana chigamulo choti khoti cha khoti ndikuonjezera kuti atenga udindo wa utsogoleri wa dzikolo kuyambira pa 15 Januwale, siku lomwe achapo akuyenera kulumbiritsidwa. So sitikudziwa kuti izi zidzatheka kumeneko
poti malamulo akuti adawina ndi a Daniel Chapo ndipo akuzayenera kulumbiritsidwa pa 15 January ndi Mondrani nawo akuti yayi iwo azabwera ngakhale padakali pano sali mdzikomo koma iwo azabwera ndi akumapanga mavidiyo awo ndithu monga mene mukuoneramo kuyankhulana ndi ma citizens ena kapena kuti kulimbisana mtima ndi ma citizens ena a dziko la Mozambique. Zimenezi ndithu zimene zikuchitika muziko la Mozambique. Nkutheka mwina mumangoona ena akulemba koma ndithu nkhani yake ili motero.